Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tau ntev lawm tsis tau los hais dab neeg rau peb mloog nyob rau hauv YouTube no lawm. Hnub no kuj yog ib hnub zoo, kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem. Zaj dab neeg no muaj npe hais tias hiab pob tawb looj taub hau txia ua tsov mus tom nyuj no na. Mas puag thaum ub mas peb Hmoob mas lawv yeej ib txwm hais tias lawv muaj ib co khawv koob, ces yog koj ua rau lub pob tawb ces koj muab looj koj taub hau ces koj dhia peb plaws xwb ces koj yeej ua kiag ib tug tsov lawm. Ces koj yeej mus tom tau tsiaj, tom tau npua, tom tau nyuj tau twm li lawm no na. Tiam sis yog tias thaum koj los mas yuav tsum muaj ib tug neeg ntaus kom lub pob tawb ntawd hle, yog tias lub pob tawb ntawd tsis hle ces koj yeej ua tsov li lawm no na. Ces puag thaum ub ces uas muaj ib tug Hmoob, tus ntawd yog tus hlob thiab muaj ib tug kwv thiab, ces tus hlob ntawd nws kuj muaj poj niam lawm, tiam sis ib ntus ntawd ces nws mob mob tsis muaj zog lawm, ces nws nqhis nqaij ces nws thiaj li nkag nkag mus txog tom tus kwv lub tsev, ces nws thiaj li mus hais tus kwv hais tias, Ob, kwv ntxawg, mob tau ib ntus no ces tsis muaj zog li lawm ces nqhis nqaij dhau lawm ces hnub no wb mus laij hav zoov, wb mus tua nas tua noog seb puas laib tus puas nas tus puas noog coj los noj no ces tus kwv txawm hais tias, Tij laug, koj yuav mus los txawm mus tiag, hnub no kuv kuj tsis ua dab tsi thiab no ces nkawd thiaj li npaj phom npaj tshua phom, nkawd thiaj li mus tua noog. Ces thaum nkawd yuav pais ntawd ces tus niam tij yeej hais rau tus kwv hais tias, Kwv, koj tij laug nyuam qhuav mob zoo es yog tias neb mus ces koj saib nws kom zoo zoo thiab na no ces tus kwv thiaj hais rau tus niam tij tias, Ua li os niam tij, mus kuv mam saib nws os no ces nkawd mus ib tav su tshav ntuj nrig, noog pob kws kauv kaus, yaj pov los quaj zom zaws xwb, quaj quaj puag saum ntsis ntoo tuaj, tsis muaj ib tug noog ib tug dab tsi li lauj. Ces nkawd tua tsis laib ib tug nas tug noog li ces nkawd thiaj mus mus txog ib lub tiaj, ces thiaj li pom Hmoob ib co nyuj nyob puag nram lub tiaj nrad xwb. Ces tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug tias, Ob, tij laug, es wb tuaj ib hnub no tua tsis laib ib tug nas tug noog li ces ua li no na, kuv hiab ib lub pob tawb khwb kuv taub hau es kuv txia ua tsov mus tom Hmoob cov niag nyuj nrad ib tug los wb noj, ib chim kuv los koj ntaus kom pob tawb hle na. Nws tij laug tias, Ua li los txawm ua li. Tus kwv thiaj li hiab tsuag tsuag tau ib lub pob tawb, muab kiag nkawd ob rab riam coj los looj kiag ntawm lub pob tawb, niag kwv dhia peb plaws xwb ua kiag ib tug tsov txaij zees os, ko tw ntag yees lawm xwb ntag ces tig hlo lawm lauj. Ces mus kiag nram tiaj ces tom kiag tau ib tug nyuj ntag. Tom kiag tau ib tug ces niag kwv muab noj tsuag tsuag ib ceg ces kwv kiag ib ceg los rau niag tij laug thiab ntag. Kwv los rau niag tij laug ces niag tij laug los txog ntua ces, niag kwv los txog ntua ces niag tij laug nthos nkaus rab qw ntaus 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 ntaus. Niag tij laug mob mob thiab ces tsis muaj zog thiab lauj. Ces ntaus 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 niag tij laug vau daws dej xwb los lub pob tawb ntawd tsis hle li lawm ntag lauj. Ces yeem ntaus yeem zawm yeem ntaus yeem zawm lawm xwb ces thaum ntaus tsis tau lawm ces uas tus kwv ntawd mus ua tsov lawm lauj. Ces niag kwv chim chim ntaus tsis hlo li ces niag kwv kua muag nrog zig xwb ces niag kwv Los nto ib pliag nej kwv kua muag nrog zeg nej kwv ncaj qha lawm lauj. Ces tus tij laug twb tu siab thiab, vim tias yus ntaus tsis tau yus tus kwv, yus pab tsis tau nws ces nws mus ua tsov lawm ces tsis paub hais tias zaum no yuav mus ua li cas, yuav los hais li cas rau niam ntxawm, vim hais tias tus kwv mus ua tsov lawm. Ces tus tij laug thiaj li rov qab los txog tsev. Ces pom tus tij laug los txog tsev ces tus niam ntxawm tsis pom nws tus txiv los. Ces tus niam ntxawm thiaj li tuaj txog thiaj li tuaj nug hais tias, Es hlob, es neb twb mus tua noog tua nas ua ke ne, cas tsis pom nws los, pom koj ib leeg los lawm xwb no ces tus tij laug thiaj li hais rau tus niam ntxawm tias, Niam ntxawm na, thov zam lub xim ntau ntau na, vim hais tias wb mus tua noog ces wb mus txog pem tom tiaj ces wb tua tsis laib dab tsi li ces kwv ntxawg txawm hais rau kuv hais tias tsis laib dab tsi ces kom kuv nyob es kwv ntxawg hiab pob tawb looj kwv ntxawg taub hau es kwv ntxawg mus tom nyuj los wb noj no, tiam sis thaum kwv ntxawg mus tom nyuj los ces kuv mob mob thiab ces kuv tsis muaj zog ntaus ces ntaus lub pob tawb tsis hle ces kwv ntxawg ua tsov lawm na. Ces kwv ntxawg tsis nrog peb nyob lawm, kwv ntxawg mus ua tsov nyob tom hav zoov lawm no ces tus niam ntxawm quaj quaj lauj, tu tu siab hais tias zaum no yus yuav tau ua ib tug poj ntsuam no ces tag li ntawd ces tau ob peb hnub tom qab ces tus niam ntxawm kho kho siab lauj, tsis tseem hluas tsis tau muaj ib tug poj niam, tsis tau muaj ib tug me nyuam li thiab ces muaj ib hnub tus niam ntxawm hais hais kwv txhiaj ces muaj ob tug poj ntxoog tab tom dawj dawj uas nkham nyob nram ib lub pas dej. Ces ob niag poj ntxoog thiaj li hnov ces ob niag poj ntxoog thiaj hais tias, Leej twg kho siab luaj hais kwv txhiaj luaj ne? Ces ob tug poj ntxoog tab tab tom dawj dawj rauv ris, dawj dawj cua nab, muab cov cua nab los noj noj nyob nram kwj ha. Ces ob tug cua nab thiab ob tug poj ntxoog thiaj los xauj no ces ib tug hluas nkauj tab tom hais kwv txhiaj ces ob niag poj ntxoog thiaj li los muab tus niam ntxawm no xais siab thiaj li tuag lawm. Ces zaj dab neeg no los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog sawv daws, yog tias nej nyiam kuv cov dab neeg thiab nej nkag mus ntawm daim uas zaj dab neeg hauv qab nej mus subscribe rau kuv thiab, ua tsaug ntau.